Testosteron seviyelerini doğal olarak artırmanın altın kuralları. 1. Egzersiz yapın ve ağırlık kaldırın. 2. Protein ağırlıklı beslenin. 3. Stres ve kortizol seviyelerini en aza indirin. 4. Güneş altında kalın, D vitamini ve çinko alın. 5. Kaliteli bir uyku uyuyun, uyku düzeninizi oluşturun. 6. Bol bol zencefil tüketin. Daha fazla içerik için, faydaları ne? Kanalıma abone olup, beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.